Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Avec ce temps gris, tettwalim, d ccetwa tura. Tamurt-agi n Fransa d taseɛṭa, am tmurt-nneɣ kif kif, yeɛni. D acu kan, nekkni d iṭij i nesɛa aṭas wala asigna par rapport ar dagi. Asigna yezga. Les averses de pluie diɣen zgant. C'est pour ça que ma terram ddehn-nwen, tezga la verdure, ama d ccetwa, ama deg unebdu. Bien sûr, surtout, ça dépend anda yezdeɣ lɛebd. Parce que llan ugad yellan cwiya comme lǧahil am Marseille, sɛan la chance de voir leḥcic-nni n tmurt d awraɣ. Nekkni presque, c'est difficile. Ḥaca ma tili kan cṭuḥ la canicule. Akken ssmana, 2 semaines, ad d-yuɣal akken cwiya d awraɣ, ṭṭaf. Ad d-iwet ugeffur, neɣ acu dɣa din. Ad d-yuɣal akken yella. Azul akk fell-awen. Imeslayen ɣef sûr, itebɛen tazzayrit i yerran i yemma-tsen sin deg umkan-is. Ur yezmir ara ad k-yini yemma d tamaziɣt, neɣ yemma d taqbaylit, ilaq ad k-yini yemma d taqbaylit algérienne, ur tas ad tesker tura, jamais teḍra akk di ddunit-agi. Une Française ad k-tini ma mère elle est française, une Allemande di l'Allemagne, une Américaine di Marikan, l'Angleterre, tacinwat ad k-tini di la Chine, tajapun Mauritanie, Amerruk ad k-yini akka ttwasmi-s Bexta. Tella diɣ tayeḍ. Ṣafi, tlata tlawin i t-id-yesɛan ɣef tikkelt. Est-ce que yeɛni ad tamnem tagi? Yiwen d aqbayli, xelḍ-d, iruḥ-d. Tcemmitem tiyemmatin-nwen, il faut être fier. N wansi? Deg tmurt taqbaylit. Tmurt taqbaylit, mačči منطقة القبائل akken i s-teqqarem s taɛrabt. Non, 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 non. Tmurt, tamurt-iw d taqbaylit. Mon pays, c'est la Kabylie. C'est tout. D aqbayli, il faut être fier. Yeɛni acu s-tessukseḍ i teqbaylit? Tǧeɛlem taqbaylit-agi tura mi tt-rekḍen wigi. Dɣa teqqim kan akka tettwarkeḍ. Acḥal n yergazen i d-ikkren nɣan-ten, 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 mi yewweḍ-d wass anda ur zmiren ara ad nɣen. Ɣas ad awin ar lḥebs, mi timenɣiwt ur zmiren ara ad nɣen. Ṣafik, tura attan la balle tuɣal ar winat, ar ɣur-sen nutni. Acḥal i nɣan deg-neɣ, acḥal, acḥal. Mi d-ikker uqbayli ad t-nɣen, mi d-ikker uqbayli ad d-inṭeq ad t-nɣen. Mi d-iruḥ uqbayli ad d-yerr nnefs ad t-nɣen, ad t-xenqen. Ɛni ayen sɛeddan fell-aneɣ ay atmaten, d ayen ur tettamneḍ ara. Tura, ma tebɣam ad tkemmlem akkagi di ddel, deg uzaglu. Jeɛleɣ mačči d izgaren kunwi. Jeɛleɣ kunwi d lɛibad. Ḥaca izgaren umi xeddmen azaglu, u ad kerzen yis-sen, u ad sen-rnun ccuka deffir. Tura ma tebɣam ad teqqimem d izgaren, ɛni je suis un être humain, d aqbayli nekkini. Ay txedmeḍ azaglu. Anaɣ ay tekkseḍ tameslayt-iw, neɣ ay tekkseḍ yemma, neɣ ay tekkseḍ laṣel-iw, ay tsemmiḍ akken i k-yeɛǧeb. Mbeɛd ad tesdeḥduḥeḍ akken i k-yeɛǧeb uqerruy-iw nekkini. Ala, tagi d tamurt. Ara d-iruḥen ad tesɛiḍ akal, yerna di ṣṣeḥra kan i tleḥḥuḍ, llan ijeǧǧigen, la preuve. Werɛad teṭṭfen, Teṣṣar ddunit. Nḥemmel ijeǧǧigen. Netturebba, mačči am kunwi, lmal, ad takrem, lmux-nwen W. Wellah, ay atmaten, a lukan ad t-rren en vente, lmux n waɛrab-agi algérien, beaucoup plus. A lukan ad t-rren en vente, yeɛni, c'est le plus cher. Jamais yexdem, jamais yessexdem lmux-is, jamais. Jamais, W, W. Incroyable, mais vrai. 14 siècles d nnefs, lmux-is yeqqim akken. D ayennat. Ccɣel am akken, il l'a jamais utilisé, il n'a jamais pensé. Fket-iyi-d yiwen waɛrab ixemmen yiwwas. Un arabe qui a pensé de dire au moins, ah oui, c'est vrai, nekkni d aɛraben, nutni d leqbayel, ilaq ad neǧǧ tranquille. Ɛemqad yerẓa aqerruy-is ad d-yini akka. Ah oui, d ṣṣeḥ, l'Afrique du Nord, mačči n waɛraben, mačči nneɣ, nusa-d ar ɣur-sen, fkan-aɣ-d, nečča, neswa, ilaq tura ad ten-nɛuzz. Xemmet yiwwas akka ay iɛerbuben. Ur tezmirem ara. Je ne sais pas pourquoi. Je ne sais pas pourquoi ur tezmirem ara. Ur neẓri ara acuɣer. Et pourtant, et pourtant, nettwali, ad tettwalim, akken i wen-d-nniɣ akk leǧnas nniḍen, amek gan? Ttxemmimen, ttmeyyizen. Hna d, atan le problème yewweḍ, atan d lebḥer i ten-ifarqen l'Europe. Ufan-d lḥirfa amek ad ruḥen ad berdlen l'Europe-agi daɣen. Win i d-irewlen sihin, mi d-yewweḍ à le port, neɣ amek i s-qqaren tura s teqbaylit, rrif n lebḥer, mi d-yeffeɣ, mi d-yezger lebḥer, ad iwet aqerruy-is ar lqaɛa. Yekkat aqerruy-is dinna, irwel-d, yewwi-d tiyita uqerru dagi ar lqaɛa. Mais non. Ayen a gma, ayen akka txeddem akkagi, a xuya, ur wen-neɛǧib ara, ur ken-neɛǧib ara. Kul yiwen yeqqim deg ubrid-is, le 14 décembre yewweḍ-d. Tura kumaṣim ttebcicem akk tiserwula-nwen, ad tettergigim, tamara ur ken-terri. Tura, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, teqqarem-tt akk kunwi s taɛrabt, twalam aman-inna? Ah, akken i k-qqaren. La rivière trouvera son lit. ستعود المياه إلى مجاريها. La rivière trouvera son lit. Ad yuɣal wasif, ad yaf ameṭreḥ-is. Ad uɣalen waman ar umeṭreḥ-nsen. Akka terwim ddunit, tesɛerqem-aɣ ccada, ur iban d acu-yaɣ. Ad s-tiniḍ i yiwen, je suis kabyle, ah, tu, kabyle d'Algérie. Putain, je suis pas kabyle d'Algérie, je suis kabyle d'Afrique du Nord. Ayen akkagi, ayen ay tesxeṣreḍ akkagi. Ayen ay terwiḍ a gma, ah. Acu tmara i yi-yerran nekk ad uɣaleɣ Algérien? Mačči 62 d-luleɣ, yiwen d nekk. Lejdud-iw mačči d iɛerbuben. Ah? Lejdud-iw, au contraire, nɣan aɛerbub i d-yewwin tineslemt. Lejdud-nsen nɣan, tilawin-nneɣ zenzen-tent di Lkaɛba Crifa. Wwin arrac, win umi qqaren nutni lǧaziya. Wwin arrac s ddreɛ zenzen-ten. Ma ur tesɛiḍ ara ad txellṣeḍ, ad k-kksen mmi-k. Umbeɛd qqimen. Akken i qqimen, xedmen la terreur deg-neɣ. Ad ɣ-ttkellixen. Ad ɣ-ttkellixen s ddeɛwat, ad ɣ-ttkellixen ad jemɛen iṣurdiyen deg-neɣ. Ad tawim lbaraka, ad tawim ayennat, akka, wihin, lejdud-nneɣ tellement xaṭi-ten akk la violence, xaṭi-ten akk, kkren-d akk msakit nniyat. Hatan acu ten-yuɣen tura. Umbeɛd llan ičewčewen-agi tura, i wen-d-nniɣ akka, umi yeɛreq ccedd uyeddid, ur yeẓri ara d acu-t. C'est normal diɣen, d'un côté, ur s-ttakeɣ ara lḥeqq, axaṭer tura llan les médias. Tzemreḍ ad tnadiḍ. Llan ugad i d-iheddren belli kečč mačči d aɛrab, belli kečč mačči d algérianiste, belli kečč d aqbayli weḥd-k, keččini tu es un Africain, d amaziɣ, tu n'as rien à voir avec l'algérianité, neɣ l'arabité, neɣ l'islamisation, neɣ, tu n'as rien à voir avec ça. Ma kini yiwen, nekk d aqbayli ineslem. Non, d aqbayli, d ṣṣeḥ, smeḥseɣ-ak. Anwa i k-id-yurwen? Yemma-k d taqbaylit i k-id-yurwen. Ɣas tluleḍ anda k-yeɛǧeb, di Fransa neɣ di l'Arabie Saoudite, di Lalman, mi yemma-k d taqbaylit. I bac ay d-ternuḍ d ineslem, ay tura ṣafi tesɛiḍ yemma-k nniḍen i k-id-yesɛan, ihi isem-is tineslemt. Non, nniɣ-ak-id wi k-ilan, nekk d aqbayli. Wi k-ilan keččin, les ancêtres-inek? D acu-t? Acu, quand on parle des ancêtres, d Algérien keččini? Non, tu peux me dire, je suis un Amazigh, je suis un Africain, je suis un Berbère. Là, je t'écoute. Mais ad tessiwḍeḍ, yak. Ad tessiwḍeḍ ad tesmesxireḍ ɣef yiman-ik, d lɛib fell-ak a bnadem. D lɛib fell-ak. Ha-t-an tura ifḍeḥ-iken-id akk. Ṛebbi-agi-nwen akka umi tettkellixem. Ṛebbi-agi-nwen i tettḥuddum acḥal aya. Ah, han ifḍeḥ-iken-id tura belli tamurt taqbaylit ad tuɣal ar uẓar-is, ad tuɣal ar wakal-is, ad tuɣal s axxam-is. Ahaw tura, ah. U yerna kunwi iṭṭfen afus akk i tneslemt, i taɛrabt, i tzzayrit, iṭṭfen akk ifassen i wigi. Mačči ur s-qqaret ara ur tettxelliṣem ara, ad txellṣem. Yerna wa ken-ixellṣen? D Ṛebbi-nwen ad ken-ixellṣen. Vous allez payer. Nekkni ur nettxelliṣ ara parce que neqqim kan d Leqbayel. Mi keččini, même Ṛebbi yenna-yak, ma tnekreḍ laṣel-ik, diri-k. Yaxi Ṛebbi-nwen akka i wen-yenna Leqran-nwen. Ilaq ad tnekreḍ laṣel-ik. Kunwi tnekrem akk laṣel-nwen. Ur neẓri ara acuɣer i tnekrem laṣel-nwen. Voilà. Ur neẓri ara acuɣer tnekrem laṣel-nwen ɛla kulli ḥal. Tura ma d aṣurdi i ken-yewwin, atan ur tesɛim ara. Ma yella tettɛicim bien di lekdeb, ur tettɛicim ara bien. Aql-aken di ddel, di ṭṭlam, di lfuḥa. Ma yella selsen-awen uffal, akken qqaren, u tumnem tjeɛlem d ddheb, uffal d uffal. Mačči d ddheb i telsam, aql-i nniɣ-awen-id. Xaṭer tura kunwi, ass azekka, aṭas ara d-tiniḍ tettukellaxeḍ, ur tettukellaxeḍ ara. Amek aqerruy-ik icab? Ah, lderrière-inek icab, mazal ur tukiḍ ara. Mazal ur tefhimeḍ ara. Ah, lukan ulac Facebook, ulac TikTok. Ah, lukan la chaîne-nsen kan i yellan. Am zik nekni, nesɛa kan yiwet la chaîne, nesɛa yiwen uparti isem-is le FLN, nesɛa yiwet la chaîne isem-is Taḥya Lǧazair, Ǧazairuna, neɣ isem-is akkenni. D aya, c'est normal, ulac acu nezmer ad nexdem. Mais dès que 76 teffeɣ-d akken i s-tiṭuḥ yiwet tafat n Radio Ṭanja, ah, neẓdem akk. Xaṭer ur nebɣi ara neqqim akkenni daxel lɣar am winna. Bɣan ad ɣ-rren daxel lɣar, daxel tqerɛet, akkenni nerẓa taqerɛet-nni. Ruḥen wwin-d les citernes, rran-aɣ ɣer daxel. Akkenni nesɣers-d les citernes-nni en 80. Sirklin-aɣ akk. Wacu ayen ur xdimen ara. Uɣalen ansi nniḍen. Xedmen-aɣ ẓẓerb n 4 mètres. Leḥyuḍ-nni, ccɣel la muraille de Chine. Qellan-aɣ tuffɣa, les passeports ulac, tuffɣa ulac. Tamuḥqranit, ssiɛqa. Ad teṭṭerḍeq imir, nesṭerḍeq leḥyuḍ-nni n 2001. Mbeɛd, antakit, ur ṛwin ara. Amek i xedmen, xedmen akk leḥyuḍ, la muraille de Chine, ceggɛen-aɣ-d les islamistes-nsen zeɛma, aɣ-zellun, aɣ-neqqen, sseɣlin-d fell-aneɣ rrehba. Ur ṛwin ara. Nesṭerḍeq-it en 2001, nesṭerḍeq-asen kullec, nfeḍḥ-iten-id. Mbeɛd syenna cwi, les réseaux sociaux-agi, après, commence akk 2001, akk d asawen, commence akk, donc voilà. Ah, mi tennam ihi. Normalement, c'est bon, ok. Bien. Bloqué. Voilà. Imi nna mihi, d aya kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ad wen-d-iniɣ bonne soirée. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tikkelt nniḍen.